Diphu arongsopi along kachekoi inut Rongmirdan Bidyaram Ronghang arong along rong asar arpu kebak. Lasonsi Jakong achiklo niphai 28, 2024, Bhomkuru arni Diphu arongsopi adung kedo Rongmirdan Bidyaram Ronghang arong rong asar arpu kebak. Lapen riso, basa lapen rong arpherangke arpu kachebak along ason ason alam chethanpon. Lapen arpu endet pen kosonsi rong rup kachelang thekjima, lapen labangso ajaimek along penang an arong kambura pen chenglok arpu kedo mate rong arat atum kedo-an chetongdun pen isi ning arong arani lo pusi rong arat atum chedonsar pen ning arong chipi. To tangte rong asar pen lam kethan le arjupon ik sinang. Diphu pen Rukasen Rongphar, Karbi Anglong, TV9 News. Lasi pini ladak Diphu Rongmirdan along a-program mate amei kebi nangkok athe labangke ilitum so Karbi atum, Karbi akhei ke non pen pini penap pen kali ho bang Rukasen pinchong pinthi Harbamon Rukasen akai pen bang e sar kebat lar kebat ma sar kecho lar kecho pulo tangte e man kehang peng kehang aron dokok ba tangte sar kebat lar kebat so ke kethon ingni kethon labangso aron atang bang ako pensi bang kebi tika. Labangso si pini alangli Bidaram Ronghang, alangli apun kechok, achak kechok, ari ase akeng ase kechok lasi recho kethe athenglo pusi sar 12 pen ingvaipet si alangliphan sar pini batponlo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum ke madu sitame sar lar si kechoji ba rong rup si kechokimji pulo tangte la non ason Muniram bo. Oh, Bidaram Ronghang asonthot si non ason sar lar hangpet si ahem vo avi phak avi pabu long nangji, vopi thak pi that nangji, kangmoi kalangdang ru long nangji, sa lin doma lin kove lin bithi lin sar abi kiru pu ke lahelo, non ta theklong lorlo. Lasi lathonthot si manu kuti ta klem nangji. Lake ilitum ke dhorom alam vangve mate ayat vangve, mane ilitum Karbi akhei pu ke jitu non ta je Kristan le sar chui putum ta sir Kristan arong ta do. Ene kangbura puchot abangke man edetji sita chi-evek chisongvek nangji. E aron kimi atum pusita, along chu atum pusitame rong chokimi sar si chui pulo tangte non pini keklem asonthot Ronghang arong along keklem asonthot si madu sita lasi klem nangji. Lake itum Karbi ajutang pinak, Karbi anim pinak, Karbi aron pinak apotsi lake son adhorom son dhorom putu. Ilitum Karbi akhei an ke sar lar si kechoji, recho kethe si kemanji abang, rat det si kechariji abang pulote isi apulu along pen isi arong along pen ke inut recho dun nangji. Lasi pini recho lo lahelo, netum sar 12 chetong pensi bat tekanglo. Si la-an si alam pini pen. Media abitung aphan ili hem lialbu aphi pini ili chomachi along nangchetong thekpon ili suri suri kardom, kardom. Te ahokpet lo mo itum uphong asar tame ningjelo, hu itum ke Karbi akhei abang ke hu Rukasen ru, Rukasen along ahutsi alang Nongkular anglong along rong langdamlo, labangsi daksi rong uchelo, lason sar saksi madu sitame Karbi along itum ajutang along ke la sar, bu phak avi bu ranai lasi achom ipinji. Lasi jo kangbura jongjong abang ke no saru sarhang apor mane chukrak jungkrak atum pen nangke achom chi-e lang pupo, van phuno kechodeng ahut tame ipuriat nangke sar chi-e lang ke van nanglo the pote therak meme alam lo. Lasi neli choningri labangso message ateng neli message pi ingtung, madokave sar atum sitame chebatvelang atum sitame ili aron ateng pen Rukasen apinchong tekang Purom Puthi ateng pen atum kadokave ta sar chi-e si achom aphan neli longji aphansi kadokave choningrilo, lapulote mo itum ta bang van peng nangpidetji, lasi kadokave la non anta sar ke-e lang atum aphan neli pini lason message pen choningrilo, lasi ta party pen neli ason to, Rong Asar, mate Longri Asar pen, Poho Chikung.